IFM News. Lokal. Idol Lawrence kami. Yes, Idol Bernard, maladingita na dimawat ti dispensar ni Mr. Ronald Alan Taksuan, may sa tricycle driver iti syudad ti Batak, ken kastapayan may sa vlogger. Iti biyang iti publiko kalpasan, ngayon dilit na iti video na nag-viral kalpasan ngayon tag-ay na iti pada na matlang nga tricycle driver, akas bilang honest tricycle driver. Dito'y nga dinaminsan nga daw, katada iti may sang estudyante ang nakalipat iti cellphone na iti tricycle, ket dito'y anapanda sinarak, ket dito'y na isublimet laeng iti cellphone. Babaen ka dito'y nagluganan ng emununan at tricycle driver. May nagiti daytoy ket may pagarup nga in private message ti pasahero ang nakalipat ti cellphone na ket kinunana nga i-delete na kuman iti nadakamat a video gapo ta saan na nga amo ana i-video isuna ken na-invade iti privacy na gapo iti video. Ditoy nga lalawag ti tricycle driver dili pasamak ngem kaskas di ana na ipa-delete latta iti nadakamat a video. Inlayon na anong pinasakit ket agbalin tulatan alagip dagitoy a contents nan. Daytoy a video ket nakagunod ti 80,000 plus views. Iso nga nasakit tinakam na at nagana nakaadum mo gayam ti rich nan Idol Lawrence iso nga naganan iso kumapay di nga additional ano ka di ada incentives na kwa Adda Idol Bernard kasi but of course linteg is linteg pag sa privacy law at request ng tao na could you please delete it, wala siyang magagawa. Yes, ay kasi iti ubra antibat lang EJ page tayo Idol. Exactly. At ignorance of the law excuses no one. Ignorantia legis non excusat. Exactly. Latina kagaya men. Go. Damag na adaw manipod iti syudad ti Batak. Idol Lawrence Corpus Martinez.